Duo jangare, somar duskomai tomare hebo. Onabritti montre moila. Abritti no hoile montre hon ha moila. Onosanskar gore moila. He? Ducchoritro istri loker moila. Alosyo deher moila. Osabodhonota rokkoner moila. Rokka no oi. Abar ihokaler alosyo deher moila. Iho porokaler moila olode pap kormo. Pap kormo. Obidyai sarbo ekkan nirkristo moila. Iye mol borgor moddhe hotte buddhi oi. Obidyai sarbo ekkan nirkristo moila. Nirkristo moila. He bhikkhugon, ei moila borjon koriya tomar sokole nirmol hao. Nirmol. Ei moila tyag kori tumi poriskar oi jabo. Poriskar ole kormo karjo moila, rojoter moila chok chok kori bijito kore, banye ai. Rubo moila ni ekka ekka gori fele fele poriskar goro. Thik medhabi bhaktiyo aponar moila khone khone bijito kori. Orthat nije nije bose ani. Au iye do, no lage, na. Ar longa aro aije lage. Hobo ni. Tho moila tui no hajele, longa iye haje dibo. No dibo ni. Robindronath ekka mane kuri debo, kono tai hi age? Te longa hi to? Balma hi to? Se ekkoi sil, ekkoi somadhi, ekkoi progga. Sidu no dodora sil noi, dodora somadhi noi, dodora progga noi. Idu je, idu je, oi. Sil somadhi progga bole idu yo mukto oi paribo, nirban oi paribo, dega jai. Ar sil somadhi no pare, longa gari yo pate noi, balma gari yo pate. Pate noi. Hoda no thik, thik. Tumi je sil, thik, somadhi, progga, mile jaga dugo tumi mukto. Buja? Mane. Te tumi iye, ei hoda ito, te mul ire ki? Idu, puro jonmo parami no gele bhikkhu bo muribo. Puro jonmo parami no gele bhikkhu bo jade. Kocchop Buddhor somoyor moddhe bohu arahat songhe name moddhe. Ki ki? Durbhikko oye ki ki? Manje. Songhe name moddhe bohu arahat bhikkhu. Purbo jonmo. Sini bujile de, sale bujate ki, tumi ki dhoro orot ole? Orot ole ami ona muribong ona. Mane ekko proshno age na? Manje. Kocchop Buddho somoyor moddhe ki ki? Manje. Durbhikko oye. Manje. Bohu arahat ki ki? Mojjon. Mojjon. Ta tumi seno hono dhoro ni? Na, mane amar jodi purbo jonmo dano parami thake, no moribo. Na, orot mojjon hona. Orot mojjon. Ami jodi orot, ami jodi mori. Amar dano parami no thale moribo na. Ei jinis dhoro. To Buddho jogote sini no dhore. Sari kormo. Kormo. Te orot jodi jate batta no pare. Manje. Hoto orot ene oi ji. Gojro Lama boi. Te monottun te abritti guri diye. Te je bor dile se bor pai, Gojro bor dile no boi. Te sitto na, te manuccho duk peye, te trishna loi roi goi. Te sitto gyan shokti kichu oye, riddhi peye. Te trishna rupe riddhi peye. Te ei je ta sadokkan degongotte mui. Trishna age, riddhi ole ei je na lagibo, onno bostro na lagibo, sile riddhi ar. Orthat jor no bijibo de, habor subor no lagibo, bhat pani no lagibo, sicchorone dagi nije nije de banei hai diye, ei jidda. Ei sen ki nirban siyan? Noi. Te bujhe no parle, sere puri diyong de. Homole te nilibo, kuli jug sej ole. Dharmik raja obak, sat bhei sat bon obak, dhoni obak bere, te bere, iye de, sidro nilibo. Te bujo te gorib hine de sombe hoi, te nirban noi, te dhoni hule ole aro ole. Te thai no se bujo te Krishna sada ole, ei jena jena iye oi jai. Te ar dega no pai, jara sombe oi jai no. Te boro manje te sikkito, osikkito manje te dega na karon. Sittun te dori diye ai. Dori diye, mujoro baba, ei Buddher gyanor probab. Te degette ene bad ki, boigyanik ki, te degette pure te, ei principal ki, bikkhyato ki, te degette te ei jale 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 iye oi. Ekka min, di, SDO, Thangura, Changma Thakur. SDO jire bekkun didak baba. Dogan SDO. Te jogoi, te mui gala lagile. Ekko mujhe koi di. Te ei dine bornona gocche, bocche te. Upodes dino te ekbar gom pelo. Te ta aro gela. Ar iyot jiuri ne iyot bornona gore. Raja judi thagun, jiuri ole bekkun dari lak. Te salam guri. Sade tumi ei thagun, ododa more da bornona gore, biye hotto nai. Iyot mui degongotte, poggalon tu tagan ine pinji ba tha, idu ine bornona goron di more. Iya, Bangla do pinji ba lun pa, ichun gole pare. To ei thagun guri manjo, udan ko manjo bo pinji ba lun yolo jibo. Eta bujotte igun noi ji, guri manjo bo. Tara mui igun do no miji, mui igun mugo. Te poggalon do ei thagun, ei iya, dino udi, no mari mui igun miji, no mari Robindro Somon. Guri manjo mugo. Ei je bono mande jeno, te ki obode bol, jinis bole je ohongkar noi, tar mugo de. Rong bolo sigi di, tar sigi rong laron de. Ekkena sale indi ekka Brahmadotto. Kora bujole te ohongkar no gora te. Hara hidu haj gorong. Te MA majuri te iyot jogon age ite, hidu haj gorong. Ar doctor degree dile buji buji nirban de bakko. Karon te doctor degree iyot eje te nichchoi te nirban de bakko. Te siyan hi de, te hi no dege? E program do ero te je MA gan je dangor dege, te ade obo de. MA gan je sadharon hi no, se du. Aro hi jang, ucchotor gyan jang. Ta hoda gan se ki? Oh, oh, bhante. Mui aro hi jang? Ucchotor gyan jang. Ucchotor gyan jang. Oh, age. Ucchotor sadhona onushilon guri. Bhante. Hoda ni sidokke, bekkun icchore tumi ki? Ami ucchotor gyan sei. Ucchotor gyan sei. Ami sei ucchotor sadhona. Ucchotor sadhona. Onushilon. Onushilon. Te mona mane te uccho mona guri thago. Uccho akankha o. Jara uccho mona, uccho akankha sina pap no guribe ar. Nicho mona, nimmo akankha, sina pap no guribe. To udebo majje debo te tha uri nimmo akankha, nicho mona. Ta koi bada oi bada oi. Mane ni, lada mana oi dekko. Te bade jon debe na hobe, ami no mari, Parboto no nidde. Te bole Parboto no ikko pondit bhikkhu ni. Ikko gom bhikkhu dan tok no majjo. Te mujuro uri longe na. Mujuro uri bige te bole rakha se thaure bak pa ha uri ami rakhulo. Accha, se thaure je majjon tara, Somaj jene je army une pitto roide sini hi guri majjon tara. Ban. Se thaure majjon roide, ban. Miyoni. Bega guri tara army. Se mone hoi GOG biye jere hoda, hon thaure dangor hoi Bangladesh, ami bani ani. Usore prai hole ani be koi bani. Hi dangor macche du? Tara mone hole degonde Bangladesh no degon ar kune army gune. Ta rogi no degon ar igun. Ebe macche degon no je. Te gune hole mini, ta degon maron, 50 lakh Bangal gune bole diye, army no lagibo. Te bekkun ebe dang jai. Te accha mui judi hono moda guribi ar thogodi Bangal je bole jai. Ikko ya lakko a Chakma. Ki jora bole ki da, ki no mano da Buddho dhormo. Rangamati, iyot 1 koti, hai! Rangamati Chakma. Tha ba thoa dote, thogodi Bangal Chakma. Bij no ragebong ami. Te je je noi ba. Sidu ki oi? Thai tura do udo tha. British jemne British sahitto hason ekkan noi bak bele, ar ini no dibi ar. Ami 14 koti Bangal agi, igun judi bele mare bele baran Chakma guni te bele peba. Paribe ni? Thik guri hon. Amare 1 koti Bangal matte ikku yo ragbe Chakma tha, akuyon de moi. Se mare jadon te Bangal. Chakma mari jadon ka sondo dagi. 6 koti e! Hai, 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 sat dui lakh Chakma. Bom no lage ek sapta. Ek sapta lagibo ni? No lagibo. Jat joga Bangal guri dile paribe ni, ela ostro ostro ele. Pede, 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 konde Chakma uni. Udu kono on muya on ye goje kun. Mo mon je kichu no moton de, ta ye sonto hocche pogit je gui dora done dora. Hi? Hi thora hi dore ba kudo ta, no dore ba? No dore ba. Ene rat pore mari bekke. Mari ba. Ki eme ba? Eme ba ko jele mari bekke be. Ugulo bi ko chwa ke thora mari diya. Je ba be, sibe ye mari diya ta. He iye kune, iya, hi hoye, gom okta gocche de, Burma bole ekko gom gocche. 10,000 taka guri pele je habor sorkare, tabor jelot je, kune bole niyas. Age bes sur dage ki maramari sur gore de, ni yor gom oye no gor kune. 10,000 pele je habor, habor di jelot je. Kune se mokta bo te niyas, bekkun gom oye no gor. Te idu mui sange, ele guribek sorkar sahajjo tara un, te bekkun jodi jan, te more Changma bol guri obak, bade tha un, tale mile tui, sichuyo di no paro. Ei more hoda. To 60,000 ole goi, te pai mui. Te na mui bak guri guri di. Iye do mottun bohut jone iye thaor makkon di. Borgoyo makkon di. Bade sichu de na. Dejot 16,000 di parong. Haurai. Idu hajar hajar, mimit 4,000. Iya, singidi 8,000. Te Kogalidi 2,000. Bolgoredi 1,000. Sugolong 1,000. Te pagoj sorkari goti bele diyan uat. Mara no ole ene dakko dela dure bakke bu. Bujili ya? Ei je tiye mui na duri jange. Bekku judi iye, MA pass, BA pass, doctor degree judi ejon, te Santosh dagi yo na norom oi jebak. Ta ini no guri jaga. Te bekkun na indi biji bekki. O, ta do Santosh tun bej geni. Agon sikkito manuj agon. O, porijottun bej MA PhD agon thakuror moddhe. O, babare, doctor agon, engineer agon, barrister agon, ukil agon thakuror moddhe ta. Ene hintu nirban. Te ene bek ekku manuj ene bili ekku. Ero bohut moddhe sonakko, Santosh dore geni on. Nirokkor Changma burogune Santosh dore geni on. Te ini jodi bujele khalas oi jebo. Ek lal mane geni oine so tumi jagani ba ade di dihat hona ho. E Bangal lo bujili dekki. To thokke hona samo hona thokkon de. E sandi jodi iyot jano. Ekkan line no guribo, ekkan dibe guri Changma, o. Mui e Santosh jatto gyan nei de bujo, mui hong. Thai no hoda. Thai no degon jan 9 lokko Musulman. Taiyo 60,000 makke. Juddo gojjon. No paron. Buriye no pare, mui ekko thai no maje di. Te no pari, te ekko bijon. Ukure mili jon ba. Udara olode 6 koti, idara olode 9 lokko. 9 lokko. Te Changmattun bej noi o. Bohut bej age. Changma Boruo Moge ami 9 lokko no obong. 12 lakh buli hoton de. Hi? Bekkune milinei 12 lokko hon de. Kon? Ei Changma, Boruo, Marma, bekkun milinei. Musulman 9 lokko agon. No, tara to 9 lokko. 9 lokko agon. Te 9 lokko 60,000 no mane puro million. Te idu jo tumi iye sait, santi jukti makkon 60,000 no diya. No dibe ke oi, kiya no dibe ar? No dibe, tara 14 koti Bangal agon, iyot jodi ami jodi tara jodi mani dori, ajan na dibe na dori. Te ukure, iye, ukure, iye, iye. Purbo iye, iye, sal kotun batu. Hi, manje jon dibi. Purbo iye, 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 iye. Sin bhante hi dan pata thakke na, na? Dan pata thakke. To, jeli gorani ko humi nei phai guri iye, iye, iye. Keng da go be phai guri iye, iye. To, onyo da ora manje kun iye. Ibo re. O, manje kun, manje kun. Iye, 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 phai iye, iye. Te khade khade koton luyong mui. Te ekhon, te Bimol Mukto te more gune gari bare te mojjide. Noi, mui jedokke luyong tumi no pariba de. Ar Buddho 100 bojor oye tumi pariba ni dokke uri. Ja, mang maccha ja, jorot bicchi, moja hubi hamo. Yakka sekke gabur hine pajjonge. Bap, bap, ja goje manje hon bhante, tumi kene thago? O baba, bap, ami bole agun boi rojei uri. Tumi jara mai kene thago, jara uri. Udu dinano barim, iye uri, muribo. Are iye, bagge dagi dagi, iye, iye, 1 ghonta no uribo, iye muribakke, iye. 1 ghonta no uribo, bagge jara gaje paribe ni 1 ghonta? Ta bono made je uriye de. Hoda jara gulo, cycle khan jara, tai hua. Mui, bujo? Pui, ma, di ma. Phagun maje dan no guribo, ar di mas thang, ekkan sojjo gorana. Onto 12 bojor songsar hala uribo. 2 mas, 2 mas, Pun mas, Mag mas, Phagun maje dan no guribo. Sene jar sojjo bujhi ne, 2 mas. 2 mas. Bor noi, besi noi. Besi noi. Besi noi, 2 mas. Hi oi 2 mas tongka na? Te Buddho no hoye ta, roto thagi no kaji. Hi bhante? 6 bojor te hi. Oi. Te yo iye ta. Tobuo siyan buji pajjong, iye guri, te tobuo mui dumo bang mui siyan. Pabe dukki diye iye, jage iye. Te tobuo mui ekka hoi lajang ebo na dukkon sojjo guri parang. Hoi lajang ebo hissu noi. Manje hotte nei, nei je jagi iya. Iya lajang ebo. Ate nei, uje nei, hombol nei, ate age. Te hoi ekla no lajang age. Mui no uru. Hoi ekla ua, te oi guri, no uru. Ui nei guri jage bole hi hoide manji? Nei. Tade nei guri ni jagatte. Nei, ekka laj ode ya. Hon, hi. Ona laj ode na hon? Gore. Te hombol age. Age. Tui to jage age. Te oi guri jage. Age. Bujo? Iyar guri jage ui nei. Ibe jot khade. A jar gojje goi, a na udi. Siyan aro barong ge, ei hole. Te thaguro rakka, rajyo mante rakka. Hela kunye na. Thok lai iye guri. Gom age iye guri, go thik sole. Lajebong. Sibe duk. Micche. Hino trishna. Lajebong. Duk pebong. Abar micche. Abar hino sanskar. Sanskar obor nam kormo hoi. Hamore de ai. Hodo hodo. Hino sanskar ami thik guribo. Sibe laj gore goi. Duk micche. Ar ponchoskandho. Sibe punojonmo oi. Mukto nei. Dukko de, rup thik guribo, bedona, songga, sanskar, bigyan thik guribo, ei roma suru. Somosto nam rup, ami onasokto, ei hono rupe tomare ar sporsho guri no paribo. Ei dhatu. Bujo? Hino trishna, hino sanskar, hino manuj thik gurile ei suk or nei. Tomar mon chitto bol hino manuj nei hona. Hino trishna nei, hino sanskar nei, ei suk. Ta poncho upadan skondho nei, upadan ai. Na, poncho skondho thai, mukto oinei. Ei je upadan no baji. Jua. Iya. Nirban ole je oro oro iye upadan no thai, skondho thai tara. Rup bedona songga songga, mukto oi thai. Te poncho skondho thik gorile suk oi. Nam rupe buji onasokto anya suk oi. Nam rup bolte igun. Manuj oide poju pokki, kit potongo, bhut, pret, jokkho, debota, Brahma. Igun bekkun nam rup buji oi, bujo? He bhuk, horom bhuk. Nirban byotito ho. Igun bekkun nam rup buji oi. Somosto nam rupottun je onasokto te pare, hono duge tara hi diye? Sporsho oi. Bhukti. Te paribe na, nam rup buji onasokto? Hi? Te nam rup sine guribo, kun hoye? Manuj oide hona. Poju pokki, kit potongo, debota, Brahma, jokkho, bhut, pret, iya, aro hi? Nag. Igun bekkun nam rup buji oi. Ei nam rup buji onasokto ole nirbanor moddhe namo nei hona. Te rupo nei. Te somosto nam rupottun te hi di? Mukto oye. Nirbanor moddhe hi hona? Namo nei. Namo nei. Rupo nei. Bujila? Ei je arekka mukhom, poromatto dhormo je chitto, sotodik, rupo, nirban. Poromatto nei. Obhidhormo je hoide chitto, sotodik, rupo, nirban. Chitto, sotodik, rup, ini je onitto dhormo, dukkopunno dhormo. Ini pap. Te tahole ekhono buji jongotte mui Christian dhormo, Islam dhormo, Hindu dhormo, ini chitto, sotodik, rup. Rup. Onitto dhormo, dukkopunno dhormo pai. Te ekhon buji paro ekka mo hoda rai suno. Christian dhormo, Christian dhormo. Islam dhormo, Islam dhormo. Hindu dhormo. Ini onitto dhormo, onitto dhormo. Dukkopunno dhormo. Dukkopunno dhormo. Sini pap thai, mukto nei. Nirban, onatto dhormo. Onatto dhormo pap nei, dukko nei, te suk. Te tumi tahole ami ho, ami onitto dhormo no guribong ho. Ami onitto dhormo no guribong. Dukkopunno dhormo no guribong. Sini pap, ami onatto dhormo guribong. Onatto tattwo ole nirban dibo. Te nirban hi? Ei no bujile na ha hoba. Mong nei, huo nei, hissu nei. To mok nei, seno su, mok sidu sidu. Ei je bagire iye tara bujong, tara mok poisa guri eccho. Ta kore ei, hi hoda hoda. Ta monottun hoda. Jebele age muge boi ami sekke dikke, muge boi amare gorom gorom bhat ani de. Te ekkune mukko nei, sokke bhangotte, gorom bhat keno hei. Te ini duk hole, ei jaga duk hole, ini hole hole di. He? Age dikke hona. Bujo? Ta tomar gyan thale, age sokke je hona. Ekkune dikke ji. Bujo? Te dikke, hole bhag guri guri thago. Ete la tumi sadharon manuj loi no thakkeyo hona. Sadharon manuj loi no thana. Ar odin guri no thakkeyo. Ei nirban lage. Odin guri thale tumi duk pao? Hona? Odin guri thale duk pao. Ha odin? Obidya odin. Obidya odin. Trishna odin. Trishna odin. Dhormer odin. Dhormer odin. Kormer odin. Ei sejjona odin no thana hotte. Ebar ekka bujo, bujo. Buja? Obidya odine thale duk pao? Ha? Obidya odine thale duk pao. Trishna odine thale duk pao? Dhormer odine thale duk pao? Kormer odine thale duk pao? Hara odin no thake nirban te sadi. Buja? Odin thana dukko, Buddho hoye. Odin thana ar giri? Dukko. Oi, bor gajor tole dukko, sigon gaj jonmo puri no pare o. Oni, se punyo gore jodi, odin thana iyo te mukto oi patto dukko oi, te more. Sadin o. Te sadin obar loge ar hona mare. Mare hotte tui mo odin thago, mo odine ham goro, ei sur goro, paket goro, ei, iye, santi chukti, iye yo mar, no mani iye, sibe yo mar. Er tar tumi haba habi goro, maramari goro, saburibo. Ei hade yo, ei dokke no hona iye, iyan sot pulung, iyan gom pulung, iyan a pulung iya, ei je pulung, hona diye, iye, in no hona. Ini mara oye, buja? Hade jogon togon siyan hona, iya onasokto guri. Ecche tui ki, iya, mach khele. Siyan, selle ecche siyan guri na. Selle hona dibo. Selle hona goroni ni. Ecche ekkan hela aji. Hola hela. Selle hola bo hona dibo iya. Selle hembo iya. Hona honi. Ei si tui mar diye si. Ecche hola bo gele, ecche ecche gorto. Te selle ecche siyan guri na. Ar tui hoi, hola bo hona dibo. Tumi hembo. Ecche iya no hona. কি খাইবো? কোথায় পাইবো? কে দেবে? আমি কষ্ট পাচ্ছি। আমার বিছানা কোথায়? আমি কোথায় শয়ন করিব? এই লোককে ন হবার হইব। তো হনি হন। এই, কি হে? মোরে হনা দিব। মুই গুরু হিম্বু। আচ্ছা, হনি হনা দিব, হনা। আগে তো মুখে মুখে রানি দিব। মত তো শুনিবে। বুঝা? তা কি হলো? কি খাইব? কোথায় পাইব? কে দেবে? আমি কষ্ট পাচ্ছি, মুই দুখ পাও। মো বিছন হুদু, মো হুদু গুঞ্জে। আজি মুই গাজা গোটা বিছন গেলি জং মুই। গোটা বিছি বিছন মো। মুই গাজা গোটা একবার গম পাও। সে বেঞ্জে করে তুলো না করে। গেলে ওই। এই ফাদি বিছন তো তুলো করে। গাজা গোটা বিছন একবার গম। তুই ফাদা বিছন। Thebe ni, jate bijal tulo no gore no. Ei. Ta Buddho yo oi, gajo pada son, ekjone haba goron huri theiye, se sono huri ene, tino ugure, pada ugure boi age. Se boi age, te tuli, te mara jajibe iye hotte di, "Oye, dugora," Buddhore se je hotte, "এ কি কলকার কর্ণ কুটিরে বলি।" Mara jajibe iye hotte, "Oye, dugora, এ কি কলকার কর্ণ কুটিরে বলি।" Gyaneheen noi, gyaneheen noi, orthoheen noi. Hi hotte tui? Tui gyaneheen noi, orthoheen noi, dhoneheen noi. Gyan, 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 gyan. Hoda bile bile gyan hotte tui. O gabujia, o he dugora. এ কি কলকার, Changma hoda, o gabujia. Ate bhada, bhada bile je gyan hotte. কর্ণ কুটিরে বলি, aha, mara jar bo tubu, a gabur manuj. Ate e bhada bile je gyan hotte. Ta mui sekke hi hoyonge, ei sekke do bana saletto. Buro gajo pada juri pore, joi joi, poga guri pani hage. Sekke goro do nei motte. Te uyo thai no, ta uyo thai bo. Ei jongo bale re, hi din age, ami horo ten dibo. Mone ekko goro ten je, Brahma pore jong dibo. Te ja age ta ni, ma o chori phala age, te loi bare. To pani hebar nei. Mui ibe tui se dujo jara dibo, tokon ta. Ta mui hi gejiloi? Tara do sadi diyon. Kintu agede tattun mottun do sadi diyon, buji hi? Kintu bekkani diyon, ta agede sadi bo kintu je mojuri age. Jua, kintu gorib, noi Buddho pijedi sadi, no bai de. Baneyon de sigon, doni to. Hoi, mui do riyong go, osuk kono mo. Te tumiyo, ei seba bujo. Hino manuj no raccho, hino trishna, hino sanskar, hino no raccho. Tumiyo jodi hi duk peba, ene hi oi? Laj dibo ya. Mone thakbo to? Hino manuj tyag gojje ami ho. Hino trishna tyag gojje. Hino sanskar tyag gojje. Ponchoskondho tyag gojje. Ami noi, amar noi, atma noi. Somosto nam rupor proti onasokto. Onasokto. Ar hono mone ya. Te tumi ene dugottun mukto. Hono duge tomare sporsho gori no pare. Ar birat ekka pojjo goriya mone ragekko. Bichitto logottor koriya borjon grohon goriya rage onyo olombo. Sekke aro poronge no bujo. Bujo? Abhidhormo bot. Bichitto logottor koriya borjon grohon goriya rage onyo olombo. Ukkune te bujongotte siya. Kuribo chitto loi te trishna borjon gore te. Buddho hotte. Grohon goriya rage onyo olombo. Grohon mane hi? Iyan diye diba. Iyan olombo. Iyan orthat hi? Sidiya hor. Mui sidiya hor. Sriti, sidiya hor. Kisen sidiya ullekh no guribar buje. Ullekh gurile ba tar trishna obo sot. Chitto obo. Te midiya hele, mui midiya hor. Midiya hor. Kiyo midiya, ki hatolo midiya, hola midiya, sini hobar buje, bujo? Te horo hele, horo hebar. Horo hangor. Horo hangor. Hi amo goro, tide goro, ulu goro, sini ule no ule. Na to ni. Hi? Horo hele hi bole? Mane horo hangor. Horo hangor, horo hangor. Kiser horo ule no ule? Athawa? Midiya hele yo? Midiya hangor. Kiser midiya? Ta tide hele? Ei tide hangor. Shobdo sunile. Hanedi. Shobdo, shobdo. Oi je bago shobdo, kuguro shobdo, manjo shobdo, mile shobdo, sibe hona shobdo, shobdo, shobdo. Kise mile shobdo, kuguro shobdo, bago shobdo, hati shobdo no hobar hoiye. Shobdo ole chitto obo, na trishna utpotti obo, na dukko. Tare shobdo sunile hi obo? Bana shobdo. Ta siyan logot. Ta hi obo? Bana shobdo. Shobdo. Siyan no. Siyan shobdo no obo de. Hur, hure guruttuan, rungattor. Te sibe hi? Shobdo. Shobdo. Hugur no hobar hoiye. Ta sere hi hoiye, ei sotiputtan hotte dokke agede. Bujo? Ayo ni hoiye. Mide ni kele jini? Mide hangor, mide hangor. Kiser mide siyan no? Kiser mide ullekh noi. Te tide? Tide hangor, tide hangor. Kiser tide? Tide siyan ullekh no goron. Te horo hel? Te horo hangor, ha. Kiser horo? Ei siyan. Te shobdo sunile mui shobdo. Shobdo. Gondo hole nagani gondo. Gondo. Kiser gondo siyan no hobar hoiye. Gondo. Ei je nida bujo wal bujo. He? Hi bila baj, naki motto baj, naki kuguro baj, isin no hobar hoiye. Sudo gondo. Gondo bele hi hono? Gondo, gondo. Hi sugondo? Ba hator gala mile baj o, hi no hobar. Te boro maje sen jokko di. Gondo bele gondo, gondo bhang. Gondo bhang. Kiser gondo no hoibo? Ja? Te sogedi rup, rup dekko, sari dhatu. Amar madi madi bile, amar madi bile dekko na. Ja? Na o dekko. Te sunile? Suno. Shobdo. Shobdo, shobdo gore. Pari ni oi. Pari. Te tomar trishna no obo asole, eh? Chitto no mane sunibo. Te tumi no honi hono, bili, bili ye, dogan. Iyo olo aja nei, horo olo aja nei. Aja gurile trishna oibo. Te tumi hi aja goro? Accha, hono hono aja nei, boi joma guri roye, boi sot thago bole boi. Selo aja nei. Te hote boi to, boi sot jodi bhikkhu ejo, hintu Buddho sasonor proti doya gore na bhante. Selo hi bono aja nei? Na bhante. Te hote boi thok, joma guri thok, boi sot jodi bhikkhu songho bejo. Bhante. Sekke ta je khola, ta je boi agon ni. Bhante. Te boi, te puri paribo. Ei je boi te thoye de, ha? Oh, bhante. Hide thoye de? Siyen ele bobissote Buddho sasonot tara poribo, ele bhikkhu songho poribo, poribo. Ha? A boi ge te diba, pele thoye de. Te boi manje degong de bekkun joma odon de, ha? Oh, bhante. Te 15-20 bojor ole de, ei sidukko boi agon Bangladesh-otte, igun do dedon di. Te se boi thon iye bhedon noi ar. Bekkun guru guru bona biya. Bona biya. Te tomar jodi hola, ei boi tumi hudu biyo goi, hudu goi, e ki hole? Bona biya rotte. Hudu biyo goi, bekkun na sumbu to sumi hua. Na, na. Iya. Ei bottun Bonobhantere diye de guggu ani. E, bekkun do ju. Hande. Goda boi yo to yo. Oh, hande. He, tomar jodi hola, to sumbu to sumi boi. Na. Iya. Ar bandore dan don hong, bandore joma ragei. Ar bek boyun ge iyot. Emon boyun iyot ebak giye hona je. Ebak giye. Ei boyun no hebo ar ho. Oi. Ta kudu bonandro. Ekka bone ebak. Hoda ebak giye. Bade boyun, boy hi. Emon home hi? Moto ya 12,000, 14,000, 40,000, si chola, ado boye no hole. Hona? Oi. Ei jara, sero ki ti bono mane hon utena asa horan ni. Na, na. Asa buin je tui. Ta boi si uno bole goi. Jo ekka lokki lage, jo. Almari.